Ini TWS EK6 Pro dengan model case melingkar yang unik, finishing matte karet, jadi tidak licin waktu dipegang. Model TWS-nya semi open ear, nyaman untuk pemakaian jangka panjang. Dengan Bluetooth versi 5.3 serta driver 10 mm real chopper, suara bassnya mantap, vokal dan clarity-nya juga jernih. Baterainya awet, bisa 5 jam untuk TWS-nya, dengan tambahan 20 jam dari case-nya. Sudah touch control system. Sudah tahan air, jadi bisa untuk hujan-hujanan ataupun berolahraga. Sudah memiliki mikrofon, dan inilah contoh hasil suara perekaman mikrofon TWS EK6 Pro. Yang minat dengan TWS ini, bisa cek di keranjang kuning ya.